Hver eru svona þín málefni, svona hvað ætlar þú að standa fyrir í þessum kosningum? Já, nú ég hjúkrunarfræðingur og starfa á Landspítalanum í 8 ár og það sem ég tók eftir sérstaklega var að við verðum að fá fleiri hjúkrunarrými. Við getum ekki boðið eldri borgurum upp á það að sitja föst inn á heilbrigðisstofnunum eða inn á spítölum út af því að það engin önnur úrræði. Þetta ekki geymsla fyrir gamalt fólk, það engin virkni þarna og það bara rannsóknir sýna að þetta ekki gott og þau bara hraka ennþá frekar með að vera þarna inni og þá ekki að vera lausnin að vera þar eða að senda fólk heim sem á ekkert að fara heim til sín. Sumir þurfa bara meiri þjónustu, þannig þurfum bæði að virkja að fá fleiri hjúkrunarheimili og þá að virkja heimaþjónustu fyrir fólk sem getur verið heima. Helga, nú hefur þú aðeins verið að skoða skólamálin. Hvaða breytingar viltu gera þar? Já, nú ég fædd og uppalinn í Reykjavík og hef búið þar allt mitt líf og ég á 10 ára gamla dóttur og 11. aldursári. Og jú, þannig að þarf bæði þá að passa upp á það að allir krakkar hafi sama rétt á og bara sama aðgengi af íþróttum. Nú var ég sjálf í handbolta, var að handbolta þjálfara tíma og þetta er rosalega dýrt sport núna að koma fólki börnum í íþróttir og þurfum að gera þetta aðgengilegra og passa þá líka upp á að krakkar komist til og frá tómstunda, á íþrótt og tómstunda. Það þarf að hafa þetta líka, það þarf að passa upp á það að þessi afsláttur sem okkur veittur, þessi styrkur, að hann fari í vasa foreldra en ekki íþróttafélagana. Þetta eitthvað sem er mjög brýnt og það þarf að passa, það var í mjög flott að allar íþróttir myndu bara kosta það sama og það þarf að vera sískina afsláttur. Þetta bara, krakkar eiga að vera í öllum þeim íþróttum sem bara þeir vilja og geta flakkað á milli og skoðað og finna sinn grunn. Næring líka, þetta eitthvað sem við þurfum að koma að, það þarf að passa upp á börnin okkar sé að fá bara rétt að næringu í skólanum okkar sem á elliheimilum, það fullt af málum sem þarf að koma hérna að. Þetta bara spurning, nú eins og segi, ég búin að búa í Reykjavík allt mitt líf, þetta bara, ég búin að vera með augun og eyrun opin og fylgjast með hvað í gangi hérna og þetta spurning forgangsröðun. Við þurfum bara að sjá bara hvað verkefni eru fyrir höndum og forgangsraða og vinna svo að þeim verkefni sem eru brýnust og klára þau og það er það sem að máli snýst. Þar kemur flokkurinn sterkurinn, skal ég segja þér. Thank you.